Sagesse. Mademoiselle Louise B. Hein? Ainsi donc rien de grand, rien de saint, rien de pur, rien qui soit digne, au ciel, de ton regret d'azur, rien qui puisse ennoblir le vil siècle où nous sommes, ne sortira du cœur de l'homme, enfant des hommes. Âme, esprit enfoui sous les besoins du corps, ainsi jouir, descendre à tâtons chez les morts, être à tout ce qui rampe, à tout ce qui s'envole, à l'intérêt sordide, à la vanité folle. Ne rien savoir, qu'emplir, sans souci du devoir, une charte de mots ou d'écus un comptoir, de jamais regarder les voûtes étoilées, rire du dévouement et des vertus voilées. Voilà ta vie, hélas, et tu n'as, nuit et jour, pour espoir et pour but, pour culte et pour amour, qu'une immonde monnaie au carrefour traînée, et qui te laisse aux mains sa rouille empoisonnée. Et tu ne comprends pas que ton destin, à toi, c'est de penser, c'est d'être un mage et d'être un roi, c'est d'être un alchimiste alimentant la flamme, sous ce sombre alambic que tu nommes ton âme, et de faire passer par ce creuset de feu la nature et le monde, et d'en extraire Dieu. Quoi? La brute a sa sphère et l'élément sa règle, l'onde est au cormoran et la neige est à l'aigle. Tout a sa région, sa fonction, son but. L'écume de la mer n'est pas un vin rebut. Le flot sait ce qu'il fait, le vent sait qui le pousse. Comme un temple où toujours veille une clarté douce, l'étoile obéissante éclaire le ciel bleu. Le lys s'épanouit pour la gloire de Dieu. Chaque matin, vibrant comme une sainte lyre, l'oiseau chante ce nom que l'aube nous fait lire. Quoi? L'être est plein d'amour, le monde est plein de foi, toute chose ici-bas suit gravement sa loi et ne sait obéir dans sa fierté divine. L'oiseau qu'a son instinct, l'arbre qu'a sa racine. Quoi? L'énorme océan qui monte vers son bord? Quoi? L'hirondelle au sud et l'aimant vers le nord. La graine ailée allant au loin choisir sa place, le nuage entassé sur les îles de glace, qui, des cieux tout à coup traversant la hauteur, croule au souffle d'avril du pôle à l'équateur. Le glacier qui descend du haut des cimes blanches, la sève qui s'épand dans les fibres des branches, tous les objets créés vers un but sérieux, les rayons dans les airs, les globes dans les cieux, les fleuves à travers les rochers et les herbes, vont sans se détourner de leur chemin superbe. L'homme a seul dévié. Quoi? Tout dans l'univers, tous les êtres, les monts, les forêts, les prés verts, le jour dorant le ciel, l'eau lavant les ravines, ont encore, comme au jour de ses mains divines, Jéhovah sur Adam imprima sa grandeur, toute leur innocence et toute leur candeur. L'homme seul est tombé, fait dans l'auguste empire, pour être le meilleur, il en devient le pire. Lui qui devait fleurir comme l'arbre choisi, il n'est plus qu'un tronc-vil aux branchages noircis. Que l'âge des racines et que le vit ses feuilles, dont les rameaux n'ont pas de fruits que Dieu recueille, où jamais sans péril nous ne nous appuyons, où la société greffe les passions. Chute immense, il l'ignore et nie aux providences, tandis qu'autour de lui la création pense. Ô honte, en proie au sens dont le joug l'a servi, l'homme végète auprès de la chose qui vit.
comme je m'écriais ainsi, vous m'entendîtes, et vous, dont l'âme brille en tout ce que vous dites, vous tournâtes alors vers moi paisiblement, votre sourire triste, ineffable et calme. L'humanité se lève, elle chancelle encore, et, le front baigné d'ombre, elle va vers l'aurore. Tout l'homme sur la terre a deux faces, le bien et le mal. Blâmer tout, c'est ne comprendre rien. Les âmes des humains d'or et de plomb sont faites. L'esprit du sage est grave, et sur toutes les têtes ne jette pas sa foudre au hasard en éclats. Pour le siècle où l'on vit, comme on y souffre, hélas, on est toujours injuste, et tout y paraît crime. Notre époque insultée à son côté sublime, vous l'avez dit vous-même, ô poète irrité. Dans votre chambre, asile illustre et respecté, c'est ainsi que, sereine et simple, vous parlâtes. Votre front, au reflet des damas écarlates, rayonnait, et pour moi, dans cet instant profond, votre regard levé fit un ciel du plafond. L'accent de la raison, auguste et pacifique, l'équité, la pitié, la bonté séraphique, l'oubli des torts d'autrui, cet oubli vertueux qui rend à leur insu les fronts majestueux, donnait à vos discours, pleins de clarté si belle, la tranquille grandeur des choses naturelles, et par moments semblait mêler à votre voix ce chant doux et voilé qu'on entend dans les bois. Pourquoi devant mes yeux revenez-vous sans cesse au jour de mon enfance et de mon allégresse, qui donc toujours vous rouvre en nos cœurs presque éteints aux lumineuses fleurs des souvenirs lointains? Oh, que j'étais heureux, oh, que j'étais candide, en classe, un banc de chêne, usé, lustré, splendide, une table, un pupitre, un lourd encrier noir, une lampe, humble sœur de l'étoile du soir, m'accueillait gravement et doucement. Mon maître, comme je vous l'ai dit souvent, était un prêtre, à l'accent calme et bon, au regard réchauffant, naïf comme un savant, malin comme un enfant, qui m'embrassait, disant, car un éloge excite, quoiqu'il n'ait que 9 ans, il explique tacite. Puis près de Gênes, esprit qu'hélas, Dieu submergea, je travaillais dans l'ombre, et je songeais déjà. Tandis que j'écrivais, sans peur mais sans système, versant le barbarisme à grands flots sur le thème, inventant les auteurs de sens inattendus, le dos courbé, le front touchant presque au gradu. Je croyais, car toujours l'esprit de l'enfant veille, ouïr confusément, tout près de mon oreille, les mots grecs et latins, bavards et familiers, barbouillés d'encre et gais comme des écoliers, chuchotés comme font les oiseaux dans une aire entre les noirs feuillets du lourd dictionnaire, bruit plus doux que le bruit d'un essaim qui s'enfuit, souffle plus étouffé qu'un soupir de la nuit, qui faisait par instant, sous les fermoirs de cuivre, frissonner vaguement les pages du vieux livre. Le devoir fait, léger comme de jeunes dents, nous fuyons à travers les immenses jardins, éclatant à la fois en sans propos contraires. Moi, d'un pas inégal, je suivais mes grands frères. Et les astres sereins s'allumaient dans les cieux, et les mouches volaient dans l'air silencieux. Et le doux rossignol, chantant dans l'ombre obscure, enseignait la musique à toute la nature. Tandis qu'enfant jaseur au geste étourdi, jetant partout mes yeux ingénus et hardis, d'où jaillissait la joie en vive étincelle, je portais sous mon bras, noué par 3 ficelles, Horace et les festins,
Virgile et les forêts, tout l'Olympe, Thésée, Hercule, et toi Cérès, la cruelle Junon, Lerne et l'hydre enflammée, et le vaste lion de la roche Némée. Mais lorsque j'arrivais chez ma mère, souvent, grâce au hasard taquin qui joue avec l'enfant, j'avais de grands chagrins et de grandes colères. Je ne retrouvais plus, près des rives séculaires, le beau petit jardin par moi-même arrangé. Un gros chien en passant avait tout ravagé. Ou quelqu'un dans ma chambre avait ouvert mes cages, et mes oiseaux étaient partis pour les bocages. Et, joyeux, s'en était allé de fleur en fleur, chercher la liberté plus loin, ou l'oiseleur. Ciel, alors j'accourais, rouge, éperdu, rapide, maudissant le grand chien, le jardinier stupide, et l'infant moiseleur et son hideux lacet, furieux. D'un regard, ma mère m'apaisait. Aujourd'hui, ce n'est pas pour une cage vide, pour des oiseaux jetés à l'oiseleur avide, pour un dogue aboyant lâché parmi les fleurs, que mon courroux s'émeut. Non, le petit malheur exaspère l'enfant. Mais, comme en une église, dans les grandes douleurs, l'homme se tranquillise. Après l'ardent chagrin, au jour brûlant pareil, le repos vient au cœur comme aux yeux le sommeil. De nos mots, chiffres noirs, la sagesse et la somme. En l'éprouvant toujours, Dieu semble dire à l'homme: fais passer ton esprit à travers le malheur. Comme le grain du crible, il sortira meilleur. J'ai vécu, j'ai souffert, je juge et je m'apaise. Si parfois encore la colère mauvaise fait pencher dans mon âme avec son doigt vainqueur la balance où je pèse et le monde et mon cœur. Si, n'ouvrant qu'un seul œil, je condamne et je blâme, avec quelques mots purs, vous, sainte et noble femme, vous ramenez ma voix qui s'irrite et s'aigrit au calme sur lequel j'ai posé mon esprit. Je sens sous vos rayons mes tempêtes se taire, et vous faites pour l'homme incliné, triste, austère, ce que faisait jadis pour l'enfant doux et beau, ma mère, ce grand cœur qui dort dans le tombeau. Écoutez à présent, dans ma raison qui tremble, parfois l'une après l'autre et quelquefois ensemble, trois voix, trois grandes voix murmurent. L'une dit: chorus-toi, poète. Oui, l'enfer applaudit tout ce que cette époque ébauche, crée ou tente. Reste indigné. Ce siècle est une impure tente où l'homme appelle à lui, voyant le soir venu, la volupté, la chair, le vice infâme et nu. La vérité qui fit jadis resplendir Rome est toujours dans le ciel. L'amour n'est plus dans l'homme. Tout rayon jaillissant trouve tout œil fermé. Oh, ne repousse pas la muse aux bras armés, qui visitait jadis comme une austère amie ces deux sombres géants, Amos et Jérémie. Les hommes sont ingrats, méchants, menteurs, jaloux. Le crime est dans plusieurs, la vanité dans tous.
car, selon leur amour dont ils ont bu la sève, ils tiennent quelques-uns de Caïn et tous d'Ève. Seigneur, ta croix chancelle et le respect s'en va. La prière décroît, Jéhovah, Jéhovah. On va parlant tout haut de toi-même en ton temple. Le livre était la loi, le prêtre était l'exemple. Livre et prêtre sont morts. Et la foi maintenant, cette braise allumée à ton foyer tonnant, qui, marquant pour ton Christ ceux qu'il préfère aux autres, jadis purifiait la lèvre des apôtres. N'est qu'un charbon éteint dont les petits enfants souillent au mur avec des rires triomphants. L'autre voix dit, pardonne, aime. Dieu qu'on révère, Dieu par l'homme indulgent ne sera point sévère. Respecte la fourmi non moins que le lion. Rêveur, rien n'est petit dans la création. De l'être universel, l'atome se compose. Dieu vit un peu dans tout, et rien n'est peu de choses. Cultive en toi l'amour, la pitié, les regrets. Si le sort te contraint d'examiner de près l'homme souvent frivole, aveugle et téméraire, tempère l'œil du juge avec les pleurs du frère. Et que tout ici-bas, l'air, la fleur, le gazon, le groupe heureux qui joue au seuil de ta maison, un mendiant assis à côté d'une gerbe, un oiseau qui regarde une mouche dans l'herbe, les vieux livres du quai, feuilletés par le vent, tout l'esprit des anciens, subtil, libre et vivant, s'envole et, soufflérant, se mêle à tes pensées. La contemplation de ces femmes froissées, qui vivent dans les pleurs comme l'algue dans l'eau, l'homme, ce spectateur, le monde, ce tableau, que cet ensemble auguste où l'insensé se blase, tourne de plus en plus ta vie et ton extase vers l'œil mystérieux qui nous regarde tous. Invisible veilleur, témoin intime et doux, principe, but, milieu, clarté, chaleur, dictame, secret de toute chose entrevu par toute l'âme. N'allume aucun enfer au tison d'aucun feu, n'aggrave aucun fardeau, démontre l'âme et Dieu, l'impérissable esprit, la tombe irrévocable. Et rend douce à nos fronts, que souvent elle accable, la grande main qui grave en signe immortel, jamais sur les tombeaux, toujours sur les autels. La troisième voix dit, aimer, haïr, qu'importe, qu'on chante ou qu'on maudisse, qu'on entre ou qu'on sorte, le mal, le bien, la mort ou les vices, les faux dieux, qu'est-ce que tout cela fait au ciel radieux? La végétation vivante, aveugle et sombre, en couvre-t-elle moins de feuillage sans nombre, d'arbres et de lichens, d'herbes et de goémons? Les prés, les champs, les eaux, les rochers et les monts, l'onde est-elle moins bleue et le bois moins sonore? L'air promène-t-il moins dans l'ombre et dans l'aurore, sur les clairs horizons, sur les flots décevants, ces nuages heureux qui vont aux quatre vents? Le soleil qui sourit aux fleurs dans les campagnes, aux rois dans les palais, aux forçats dans les bagnes, perd-il, dans la splendeur dont il est revêtu, un rayon quand la terre oublie une vertu? Non, Pan n'a pas besoin qu'on le prie et qu'on l'aime. Ô sagesse, esprit pur, sérénité suprême, Zeus, Hieromancule, Vishnu, Jupiter, Jéhovah, Dieu que cherchait Socrate et que Jésus trouva, unique Dieu, vrai Dieu, seul mystère, seule âme, toi qui, laissant tomber ce que la mort réclame, fis les cieux infinis pour les temps éternels, toi qui mis dans l'éther plein de bruit solennel, tente dont haleine émeut les sombres toiles, des millions d'oiseaux, des millions d'étoiles, qui te font au très haut les hommes insensés, vers la nuit au hasard l'un par l'autre poussés, fantômes dont jamais tes yeux ne se souviennent, devant ta face immense, ombres qui vont et viennent.
dans ma retraite obscure où, sous mon rideau vert, lui comme un œil ami, un vieux livre entrouvert, où ma Bible sourit dans l'ombre à mon Virgile, j'écoute ces trois voix. Si mon cerveau fragile s'étonne, je persiste, et, sans peur, sans effroi, je les laisse accomplir ce qu'elles font en moi. Car les hommes, troublés de ces métamorphoses, composent leur sagesse avec trop peu de choses. Tous ont là des raisons de voir la vérité, chacun de sa fenêtre et rien que d'un côté, sans qu'aucun d'eux, tenté par ce rocher sublime, aille en faire le tour et monte sur sa cime. Et de ce triple aspect des choses d'ici-bas, de ce triple conseil que l'homme n'entend pas, pour mon cœur où Dieu vit, où la haine s'y mousse, sort une bienveillance universelle et douce, qui dort comme une aube et d'avance attendrie. Le verre qu'à moitié fait que j'emporte en mon esprit, pour l'achever au champ avec l'odeur des plaines, et l'ombre du nuage et le bruit des fontaines.